isel, gwerthwch yn uchel. Dyna'r geiriau i'w ddilyn os ydych chi, fel fi, yn gweithio yn y farchnad stoc. Mae o'n waith caled? Mae o? Iawn, os dydych chi ddim yn fy ngredu i, dewch chi weithio gyda ni. Nawr, dewch mlaen, ond well i fi beidio colli fy swing. Yn y newyddion heddiw, mae'r farchnad stoc wedi syrthio man godi eto. Mae pris olyn wedi codi ar y farchnad stoc am yr ail ddiwrnod yn uchel.